cek kondel. Di sini coba aja nggak ada bunganya, bisa duduk sini. Naik. Naik Tuh, mana? kayak gitu mulutnya. Kayak nggak ditemenin aja. Kalau dia. No. No, jijik. Jijik. Ini Humaira di foto. Enggak direkam. Ayo, emak mau kemana, emak? Emak mau kemana? Mau Apa? bersih-bersih, emak. Naik. Sini, naik. Ih, emak. Ada emak. Awas. Di sini. Aduh. Naik. Kondel. Taruh dulu sabunnya ya. Ya. Aduh, mau bersih-bersih di mana? Takut kecolok. Ini. Sakit. Nanti kamu jangan. Sekarang kan ribut. Mau jatuh. Giniin. Kamu tungguin di situ. Biar nggak jatuh. Ih, duduk di situ dia. Duduk. Jangan duduk di situ. Ih, nggak boleh. Kayak rokok, tapi bukan rokok. Coba dah hidupin. Jangan. Suara burung nanti. Iya. Hidupin lah bisa. Dilla tahu caranya. Paksain coba. Dilla. Apa habis baterainya? Di sini Dilla sakit. Ih, udah mau ke kerupas. Tak bisa. Astagfirullahaladzim. Aduh. Ada nggak tuh? Aduh. No. Aduh. No. Nggak boleh ya. Bisa. Aduh. Kaget Namira. Ini. Yaudah semuanya duduk. Akhirnya dilepasin juga sapunya. Iya. Yuk duduk. Awas jatuh nanti. Dilla di sini Dilla. Nanti turun aku gimana? Ya turun nanti biar gitunya awas nanti. Dah duduk. Biar Humaira nggak bisa keluar ya. Kok jatuh? Itu tuh apa Humaira? Humaira tuh. Pohon cabe. Bukan cabe. Mana ada cabe kayak gitu? Kare. Itu udah ada yang matang ya. Ini Humaira. Ayo. Cek kondel. Kondel.